Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua mafai foi ona tatou toe mafuta i luga o le tatou polokalame o le Fagagano o le Malo o Isaraelu. E faafetai ai la i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia auā ana le seanoa lava o ia, ia e le mafai ona tatou toe mafuta i, i le tatou polokalame e pei ona i ai. Ia e muamua lava la ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ona o lenei avanoa matagofie, ia ua mafai ai ona tatou toe feiloai. Faafetai foi i le Atua, ia ona o le tatou mafutaga e pei ona i ai i luga o le tatou polokalame, ia e faatalofa atu ai i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia i le paia ma le mamalu o Samoa, itu e fa o lenei lalolagi, latou foi o lo o faapena ona maimoaina lenei auaunaga i le faatalaleiina o le faasooina, ia, ma pulega foi a o tatou i ai i lenei nofoaga, ia, o lenei lalolagi, ia, o mea uma lava tatou te o lo o i ai le fanau o le Atua, o lo o tatou faamaonia o lo o i ai foi ma le Agaga o le Atua. Haleluia! E faatalofa atu ai la i le paia ma le mamalu o paaga o lenei polokalame, ia i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Faatalofa atu i auauna totofi a le Atua ma outou faletua i so o se fatafaitaulaga o lo o faapena ona galulue ai. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga po o le tatou CEO Pastor Mike Buretta faapea le faletua ia Sarah, ia ma le nofo alo aemaise o le Ekalesia. Faatalofa atu foi i le tatou polokalame i tamā ma tinā matutua, ia aemaise foi ia o le paia ma le mamalu o Samoa, ia po o paaga masani foi a lenei polokalame. Faatalofa atu foi i aiga ma uo, ia aemaise foi ia o si maua Ekalesia, o le Alii o le Filemu, ia viia le Atua ona o outou. Faatalofa atu foi i le au galulue o lo o faapena ona auaunaina ia le tatou alaleo o le Global Kingdom TV Channel. Ia faatalofa atu foi i le auaunaga po o le polokalame o le Fagogana o le Malo o Isaraelu, ia i le tatou faiga paaga faatasi ai ma le tatou alaleo o lo o faapena ona tautuaina foi so tatou atunuu o Samoa i le auauna a le Atua ma le Faletua, ia aemaise foi o le alaleo o le Remnant Christian TV o lo o faapena ona galulue ai foi ma faasoaina ai foi le upu a le Atua i so tatou atunuu o Samoa, ia i le ava lava ma le faaaloalo, ia e faapena ona faatalofa atu ia ma faafeiloai atu i le Suafa manumalo Iesu Keriso. O ai foi o faapena ona sauni foi e, e join mai i le tatou polokalame, tau ina faamanuia le Atua. Avea foi le agaga o le Atua, sauni foi e faasoaina le upu a le Atua, ia faapena ona agalelei le agaga o le Atua, faamalamalama ia ma faamanino atili ia upu o ana afioga. Ia ae le i tuuina atu i le upu a le Atua, ia o le a ou saunia se tatalo ia e faapena ia ona amataina ai le tatou polokalame. Matou viia oe lo matou Atua, matou i ai foi i luga o le polokalame o le Fagagana o le Malo o Isaraelu. Faafetai Tama ona o lenei aso, aemaise foi o le avanoa taua ua faapena ona e taitai mai ai lo maua ola, aemaise foi ia o lau Afioga Paia o le a sauni e tatala, tufa atu foi ia te i latou o faapena ona maimoaina lenei polokalame. Talo Tama i le amataina o ngā totonu se oo foi i le faaiuina. Talo foi i lau faauuga i luga ia te i maua, aemaise o lau auauna ia Pastor Mike o lo o matou galulue faatasi i lenei aso, ia auā lava le polokalame o le Fagagana o le Malo o Isaraelu. Faamanuia i paaga lenei polokalame, aemaise o au auauna ma faletua o tamā ma tinā matua, ia aemaise foi o nisi e faapena ona fou mai i luga o le polokalame. Ia agalelei le agaga o lau afio, faapena ona fesoasoani ma faamatala loto au afioga. Sauni foi maua talatalanoa i au afioga, o lau upu o lo o faapena ona ola o lo o matuā galue foi, o lo o sili foi lona maai pelu e faataumaai ona itu. Talo Tama ia faapena ona agalelei lau afio i si o matou aiga pele Samoa, latou o mafuta mai ma maimoaina lenei polokalame. Ia faamanuia lau afio, faamanuia foi lau afio i si o maua Ekalesia, mai lava i si aupito i matua se'o si aupito iti, faamanuia foi le aufaipisinisi, aemaise foi o si o matou atunuu pele o Samoa, lou nuu o Isaraelu, ia ma atunuu uma lava o lenei lalolagi. Faamagalo foi i so matou faaletonu, i le mana o lou toto Iesu Keriso. Amene. Amene. Ia viia le Atua, ia o le a tuuina atu loa i le avanoa nei i le Tama ia auā le sana saunoaga ia ma mata ai le tatou mataupu. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei foi aso ua saunia e le Alii mo i tatou. Soifua manuia ma le lagi e mama i le paia ma le mamalu o Samoa. Ia amata mai lava i Samoa i Sisifo, Samoa i Sasae, ia aemaise foi o tafa e fia o le kelope, ia o lo o faapena ona ee ma papaaao ai ia le paia o le tatou atunuu o Samoa i so o se Samoa lava, ia i Niu Sila, Ausetalia, o Hawaii, Amerika, ia ma nisi foi o atumotu o le Pasefika ma le nisi o atunuu o le lalolagi, e faapena ona oo atu i ai le malosiaga o le tatou alaleo. Ia i suafa mamalu, le suafa maualuga, ma le suafa faapelepele o le suafa silisili ese o le suafa matautia, o le suafa o le alofa, o le alofa tunoa o le Atua, o le suafa o Iesu. Faatalofa ma ofo alofa atu ai ia i lenei itula o le tatou polokalame Viia le Alii. Ia, faafetai i le Atua i le folauga, ia mai ai i le tausaga umi, ia lea ua oo mai ia i lenei foi aso, ia viia ai le Alii. Masalo ia o le ona o nisi foi o tuatuagia le maalofia o le agai atu i le faaiuina o le tausaga, ia masalo le tatou polokalame mulimuli lenei a le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, ae faamalo faafetai e le i alu le upu a le Atua, faafetai tele lava i paaga masani i le tatou polokalame. Ia viia le Atua, faafetai i auauna a le Atua ma faletua, aemaise foi o tofiga e lima o le valaauina o meaalofa a Iesu, ia, i totonu o le lotu, susuga i aposetolo, perofeta, o faievagalia, faifeau ma faiaoga o le Tusi Paia, ia, aemaise foi o matua matutua ma le loaloa o Ekalesia. Ia, faafetai tele i lo outou tatalo mo i maua ma le polokalame ma le alaleo i lenei tausaga. Ia viia le Alii. Aleluia. A o le mataupu lea e 23 o le tusi lea a le Lua Nofoaiga Tupu, mataupu e 23, e fia faaaogaina ia fuaiupu uma lava e 21, a o lo o taoto ai se feau i i mo le faugagana o le Malo o Isaraelu. O le tolu ni vaega tetele ua vaevaeina i ai ia mataupu ia i le mataupu lea i fuaiupu e 21. O le vaega muamua o le faauuga, o le faauuina o le tupu, le tupu lea o Ioasa, le fai ma tupu o Iuta po o tupu o Isaraelu. Ia o le vaega lea ona ua masani lava tagata i le tau loa Isaraelu o Isaraelu atoa, a o le vaitaimi lea pei ona ou fai atu ua vaelua le Malo o Isaraelu. Taimi lea ua uma le tupu o Solomona, faasau ai loa laia o le nofoaiga ia. Tau la le 10 pito i luga o Isaraelu ae tau le lua pito i lalo o Iuta ma Peniamina, o Iuta. O Iuta la lea e i ai le vaega lea, ia lea ua avea ai le atalii lea o Ioasa. Atalii lea o Ioasa, manatua na faauma ia le polokalame talu ai, ia, i le fuaiupu mulimuli lava, O le tama lea ua nana, o le grandson o le loomatua lea e igoa ia ia Atalia. Manatua Atalia lea ua iloa loa e Atalia ua uma le taimi o lana tama ua, ia, manao loa ia e tupu. Ia ae te i ua alu ai ma le mea lea o le fasioti ia lona aiga, lona lava aiga. Her own grandchildren. Ae gagā la le tama lea, gagā i le malumalu mo le 6 tausaga. A le a toe faitau atu le fuaiupu lea e 22 fuaiupu e 12. Fai mai sa i ai foi o ia ia te i latou ua natia i le fale o le Atua i tausaga e 6. Ua fai foi Atalia ma tupu i le nuu i lea taimi. A o le tama lea o Ioasa, o le atalii o Asaia. Saia ae te ua nana e lona tuafafine. Ia le tama lea, o le mea muamua la, o lea fai mai ua 7 loa tausaga, o le lona 7 o tausaga, lea la ua fai ai loa le vaega muamua o le faugagana o le Malo o Isaraelu. O le vaega muamua o le faauuga, o le vaega lona lua o le pelu, pelu o le faamasinoga a le Atua, ma le vaega lona tolu o le mataupu e 23, o le malamalama. Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei aso. A afio mai le Atua, e afio mai le Atua ma le faauuga. Lua, e afio mai le Atua ma le pelu, pelu o le faamasinoga. Tolu, e afio mai le Atua ma le malamalama. Se taimi ona faitau lea o fuaiupu e faamanino atili ai le faugagana o le Malo o Isaraelu. A o le taofaiga atoa ga o le feau taulogologo a le faugagana faauma ai lenei tausaga. Na afio mai le Atua i lona nuu i le mataupu lava lea ia e 23, na amata i le faauuga o Ioasa e fai ma tupu. Faauu e le ositaulaga sili ma taitai ma le au Sa Levi ma le aufaitaulaga. Ua aumai ua faauu e fai ma tupu, ona ua afio mai le Atua. Lua, o le pelu na fasioti ai le loomatua po o le tinā lea o Atalia, tagata amioleaga, le tagata ua fai lava e ia lona ia, lona ia nofoalii. Tago a ia ia faasilisili na ia, tagoaga ia ia faamaualuga na ia, ae galo ai ia Atalia, o mea a le Atua mea ia e taalo ai se i tulou. O le finagalo o le Atua lea e fai ai lona ia foi loto. Ae e uma tatou faitau i ai, tatou te mautinoa ai, pe faafefea la na oti le tagata lea, pe faafefea na oti. Na ua afio mai le Atua ma le pelu. Afio mai le Atua ma le pelu i le vaega lea. Afio mai le Atua ma le pelu o le faamasinoga a le Atua. Ae faauma ai le tagata faualuga. Faauma ai le tagata amio leaga. Faasausili. Ia, afio mai la le Atua ma le pelu, ae afio mai le Atua, Samoa ma le sila maimoa mai. Afio mai le Atua i le auauna a le Atua, le ositaulaga. Afio mai le Atua e tau mai le feau i le ositaulaga, ona fai atu lea o le ositaulaga i le mea la e finagalo ai le Atua. Ma le vaega mulimuli, o le taofaiga o le faugagana o le Malo o Isaraelu. A afio mai le Atua e afio mai ma le malamalama. O le malamalama lea e fia uma ona faalautele lea e le faugagana, o le malamalama e le o le malamalama o le moli, e le o le malamalama o le la, e le o le malamalama o le ao, a o le malamalama o le Atua ua toe sulugia ai loto o tagata. Ua toe faapena ona toe faapupula ai mata o le tagata, e le gata i mata ia o le tino, a o mata o le loto ma mata faaleagaga. Leaga e magaomia Samoa o le sila maimoa mai, e magaomia aemaise lava le vaitau lenei. E magaomia le malamalama o le Atua. We need the light of God. And we need the light of God to shine. E faapupula le malamalama o le Atua. E faasusulu le malamalama o le Atua. Leaga po o le a le malamalama o sulu, po o le a le malamalama o le mukigikigi o le la, po o le a le malamalama o mea e faia e le tagata, ae a leai le Atua, ae afai foi e pogisa le malamalama o le tagata, the understanding of a man. Pe afai e le malamalama le tagata i le malamalama o le Atua, o le malamalama o le Atua o Iesu Keriso, e le mafai. O le mea la na tupu ina ua afio mai le malamalama o le Atua i le ositaulaga ma le au ositaulaga po o le aufaitaulaga ma le au Sa Levi ma taitai au o le nuu, tagata taitai o le nuu, mea la ua tupu, ua toe faafoi lava le nuu ma tagata uma i le Atua. Fai mai lea o le fuaiupu mulimuli a le fuaiupu e 21 nei se i uma ona faitau lea. Fai mai le fuaiupu mulimuli lava, ua oo mai le filemu ma le olioli ia Iuta, ina ua oti le tagata amioleaga. Ua aisea? Leaga fai mai ua iloa e le ositaulaga ma i latou uma, ona toe faafoi le nuu i le Atua. Kiligi uma i lalo mea uma o ifogatupua. Kiligi uma i lalo faitaulaga o faigataulaga i tupua, o talitonuga i tupua. Ua faasese ai tagata. Samoa ma le sila maimoa mai i lenei lenei itula. O le mea lea lea ua tupu i le vaitaimi lenei, na o mea faasese, mea faasese, mea faasese. Ae ke iloa oe, o le manaia ia o le mea faasese ae iloa atu le sese. A o le le manaia ia o le mea faasese, ae le, e le iloa le, le sese. E mafua ona le iloa e le tagata le, le sese. E mafua ona latou le iloa, ona e mafua mai, a sau le mea sese, e le o malamalama le tagata na e tilotilo i ai, e le o malamalama i le malamalama o le Atua, tatou te sese atu ai ma tatou, ma tatou le iloa atu ai ma le mea sese, ma taitaiga sese ai ma tatou. Ae a sau le mea sese ma le mea leaga, ae la e tatou te pupula le malamalama o Keriso, le malamalama o le Atua i totonu o tatou Samoa, tatou te iloa lelei atu lava le mea sese. It's not because of us, but it is because of Him. Because of the light from heaven. The light of our understanding. So we can see clearly whatever comes on our way, whatever try to attack us. O a mea e oo mai i le olaga. O a mea taumafai e faasese oe ma faasese au. E tumau a tatou i le Atua. Manaia o le gaioiga na faamulimuli. Ua toe faafoi e taitai o Iuta po o le ituaiga lea o Iuta ma Peniamina o le pito i lalo o vaega e lua o le nuu o le Atua, ma toe faafoi tagata i le Atua. Toe faafoi tagata i le amio Atua. Le a le amio Atua? Aveese mea sese. Aveese mea leaga. Aveese tupua. Aveese talitonuga sese. Aveese. Ae toe faafoi mai le Atua. Toe faafoi mai tausamiga a le Atua. Toe faafoi mai faigataulaga i le Atua moni e toatasi. Toe faafoi mai ia le tagata ia iloa fai le taulaga i totonu o le fale o le Atua, o le malumalu o le Atua. Samoa ma le sila maimoa mai, o le faugagana a le Malo o Isaraelu. A malamalama le tagata i le malamalama o le Atua, e alu foi i le falesa e malamalama i le malamalama o le Atua. Leaga e tele foi tagata o le lalolagi, tele tagata Samoa e o i falesa ae le malamalama i le uiga o le falesa. E le malamalama i le uiga o le alu i le falesa, o le falesa o le malumalu, o le malumalu tapuai, e tatau ona afio ai le Atua. O ai le Atua? O le Atua o le malamalama. A alu atu la le tagata e malamalama lelei i le Atua o le malamalama, e alu atu e fiafia e mafuta i totonu o le fale o le Atua. Mea lea lea na fai e taitai o faiga taulaga, o le au ositaulaga, o e gafa ma mea paia a le Atua. Toe faamanatu atu iā Iuta ma le nuu o le Atua, tagata o le Atua, tagata o le feagaiga a le Atua. Le uiga moni o le o i le malumalu, le uiga moni o le faiga taulaga, le uiga moni o osiga taulaga, le uiga moni o le taulaga. Le toeitiiti lava o tatou oo atu lea i le masina, le masina e masani ai le au kerisiano, le masina e masani ai tagata, aemaise so o se Samoa. E masani i le masina o Tesema, fai mai o le masina na soifua mai ai le pepe o le Kerisimasi. Na soifua ma fanau o Iesu i le fale povi i Petelehema. Na aumai le pepe lea, na foai mai le pepe lea, o le pepe o le taulaga. O le taulaga o le togiola, o le taulaga e tasi ae afe, o le taulaga maeaea, o le taulaga ua uma ona saunia, ua uma ona faia, o le taulaga na sau mai le lagi, na aumai mai le lagi, o le fata faitaulaga a le lagi, o le osiga taulaga a le lagi, o le faiga taulaga a le lagi. E le se faiga taulaga a le lalolagi. No. E le faalelalolagi le faiga taulaga a le lagi. E le faaletagata le faiga o le taulaga a le lagi. Leaga o le ositaulaga sili. O le, o le ositaulaga silisili. Jesus was a great and still a great high priest. Sau mai le lagi le taulaga lea. Toe faafoi Samoa ma le sila mai moa mai. Toe faafoi e taitai o tagata o le nuu o le Atua. Nuu o le Atua, o e malamalama i le Atua. Ua faasusulu i ai le malamalama o le Atua. Ke iloa le malamalama o le Atua, o Iesu. Iesu Keriso le malamalama o le Atua. A faapupula la tatou i le malamalama o le Atua, na tatou iloa lea ia tatou, o tatou foi o le malamalama o le lalolagi. We are the light of the world. And we need to shine the light of God. Shine the light of heaven. Shine the light from heaven to the world. Faapupula le malamalama o le Atua. Samoa ma le sila mai moa mai, amuia ni taitai, amuia ni faifeau tulou, amuia le aufaigaluega a le Atua. Leaga ke iloa oe, e oo ai taitai o le Malo, le Ao o le Malo se i tulou, po o le Peresetene o le Malo, o isi atunuu e i ai latou tupu, they have king and queens, some were prime ministers, palemia, taitai, minisita o faipule, taitai o le Malo, o auauna uma lava a le Atua, filifili e le Atua, aemaise lava le tatou atunuu o Samoa. A oo ina sauni faiga palota se i tulou, e tau faiō uma i le tatalo. A kali mai la le Atua, kali mai le Atua i le tatalo. Mea na, amuia le tagata o le Atua. So all leaders, all leaders, all authority is from God. It's from heaven. Pule uma lava e mai le Atua. Taitai uma lava e taitai e tofia e le Atua. O auauna a le Atua. Na ona eseese lava o le valaauina, ae tasi lava, aemaise lava o Samoa. Samoa e faapipii le nuu o Samoa i le nuu o le Atua, le nuu o Isaraelu. Mafuaaga na aumai ai e le Atua le faaaliga i lana auauna, o le fau ganagana mo Isaraelu, mo le Malo o Isaraelu. O le fau gagana, o le faalogo, o le taulogologo mai, le a le uiga moni o lenei polokalame? Le a le uiga moni o lenei Malo o Isaraelu? E le o se Malo na tofia i le lalolagi lenei. O le Malo na tofia mai luga. Na tofia mai luga, leaga e le sau tala o le tala a le Tusi Paia. Mose, fai atu i le nuu, o a'u o lo latou Atua, a o latou o lo'u nuu ma ou tagata. Moses, tell the people of Israel, I am their God and they are my people. They are my nation. Finagalo le Atua e fai sona malo i le lalolagi, ae tusi aao le Atua i, i tagata o Aperaamo ma lana fanau. Aperaamo ma lana fanau. Ia lea la ua ave le fanau a Aperaamo i o i Aikupito, ua faagogofo ai, ona o le faaaliga foi na aumai i le Atua. Ae te ua oi tagata i le pologa, faapologa i le isi Falao e, e le i malamalama iā Iosefa. Faapologa la ia, ua oo le oi o tagata o le Atua i luma o le Atua. Samoa ma le sila maimoa mai, ia, e i ai le taimi e oi ai tagata o le Atua. A oi la tagata o le Atua, la e silasila mai le lagi. E oo le oi o tagata o le Atua i luma o le Atua, na afio mai lea o le Atua, e tali mai i le valaau atu ma le tiga o ona tagata ma lona nuu. Gaioi lea o le Atua. E gaioi le Atua e faamalamalama mea uma o le finagalo o le Atua. Pei ona ou fai atu, o tagata uma lava e taua tagata o le Atua, o le nuu lea o Isaraelu, o le nuu na tofia e le Atua, na filifilia e le Atua. O le nuu foi o Samoa, o le nuu filifilia o le Atua, na tofia e le Atua. Ou te le tau faamatala, ua faapena ona lausilafia e si o tatou atunuu, aemaise o nai tuaa sinasina, nai matua matutua, e gata foi i lea o tupu ma tamalii o le atunuu, tulatoa o le atunuu, aemaise foi o tagata uma a Samoa ua latou lauvivilu i le tala. Sailigamalo. Ae alu atu ae tali mai le, le perofeta o le Malo o Samoa. Perofeta muamua o le Malo o Samoa. Fai mai le tala a le loomatua, Talofa e, ua tuai mai lau sailigamalo. Ua leai se mea. Ua leai se ao o le Malo. Ua leai se toe iu o Malo. Ae toe foi e alu e tali i lagi se ao o lou Malo. Tali i lagi se ao o lou Malo. Ae vaai i le perofetaga na aumai. Ae tali i lagi se ao o lou Malo. Ae mai le ao o le Malo, avatu le misionare ma le talalelei a Iesu. Talalelei a Iesu. Fea na amata mai ai le talalelei a Iesu? Na amata mai Ierusalema. Mai le tusi a le Galuega Muamua Fuaiupu e 8, Ae maua e outou le mana pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou, ona fai lea o outou ma molimau ia te au i Ierusalema, mea kogo na e tau o le aai o Iuta. Ierusalema o le aai o Iuta. Jerusalem is the city of Judah. Amata mai Ierusalema, o Iutaia uma lava, ma Samaria o le pito i luga o Isaraelu, le au Samaria lea e i ai le toasefulu pito i luga, seia oo i tuluiga o le lalolagi, na mafua ai ona alu atu Ioane Viliamu i Samoa, mafua mai le Malo lea. O le Malo la o Isaraelu, Samoa ma le Sila Maimoa ma le faafofoga mai, o le Malo e sootaga ma Samoa. Lea ua tuu mai ai le faaaliga i lana auauna, o le fauga gagana i Savaii. Gagana i Savaii, tulou le, le afioaga, e taua tele ia tala na amata mai nuu ma afioaga o tupu ma tamalii o le loaloa ma lautele o afioaga o Samoa. A lea ua to mai le lagi le matupalapala na mafua mai ou te le o iloa po o Sili po o fea Savaii tulou le afioaga, lea ua aumai e mai ai le mea paia a le Atua, le faaaliga paia a le Atua, sootaga ai Samoa ma Isaraelu. Tatou o i tua i talaaga faasolopito, leaga e le lava se taimi ou te faamatalatala atu ai le sootaga lea. Le sootaga lea, o lo o i ai le talitonuga o tagata popoto suesue o le Tusi Paia ma mea tutupu o le lalolagi, e i ai le sootaga o Isaraelu ma Samoa. Fai mai nisi, afai e le o le tama laitiiti, o le teine o Tina e i ai le Malo o Samoa. Leaga e ae pe oso le la i Isaraelu, ae goto le la i Samoa. Le atunuu e mulimuli lava vaai i le goto o le la. Sootaga e sili lava o le Malo lea o Isaraelu, Kolokota i Kalevaria i le mauga o le Ulupo, na tu ai le satauro o Iesu, tafe mai lona toto fai mai le upu a le pese, e oo atu i luga o mauga, e oo atu i lalo o vanu, le mana o le toto o Iesu. Le managa o le toto o Iesu, e tafe atu e oo lava i Samoa, Samoa i Sisifo ma Samoa i Sasae, ma so o se Samoa o taape le lalolagi atoa. E tafe atu i mauga, e tafe atu i tupu ma tamalii o taitai, tafe atu i lalo o vanu, e maua ai so o se tagata lava, mativa, le tagolima, leai se poto, leai se iloa, e le lava lana faasoa, e oo i ai le mana o le toto o Iesu, o pupula mai le malamalama i le nuu lea o le Atua. Se i faitau la le tinā nei vaega muamua lava, o le gaioi a le Atua, ua gaioi le Atua, se i faauu, faauu le tupu lea, e faauu e le Atua. A afio mai le Atua, e afio mai le Atua ma le faauuga. Se i faitau le tinā faamolemole se i fai atu taofi. A o le fitu o tausaga na faamalosi ai Ieoiata, ma ua ia faia le feagaiga ma alii o taitoaselau, o Asaraia le atalii o Ieroama, ma Isamaeli le atalii o Ioanana, ma Asaraia le atalii o Obeta, ma Maaseia le atalii o Ataia, ma ma Elisafata le atalii o Sekari. Ona latou faataamilo lea i Iuta, ma faapotopotoina sa Levi mai aai uma o Iuta, o ma, ma matai sili o Isaraelu, ona latou o mai ai lea i Ierusalema. Ona osi ai lea o le feagaiga a le faapotopotoga uma ma le tupu i le fale o le Atua. Ua ia faapea atu foi ia te i latou, Faauta, e fai le atalii o le tupu ma tupu e tusa ma le fetalaiga a le alii i le fanauga a Tavita. O le mea lenei tou te faia, o le tasi vasega o lona vaetoluina o outou, o le aufaitaulaga ma sa Levi, o e ulufale mai i le Sapati, latou te fai ma leoleo faitotoa. E i ai foi le tasi vaega i le fale o le tupu, ma le tasi vaega i le faitotoa o le faavae, a o le nuu uma e i ai i lotoa o le fale o le alii. Ae aua le omai nisi i le fale o le alii, ua na o le aufaitaulaga ma i latou o e auauna o sa Levi, latou te ulufale i ai, auā ua faapaiaina i latou, a o le nuu uma lava latou te anaana i tausiga a le alii. E vagavagai sa Levi i le tupu ia soo ai, o le tagata ma lana auupega i lona lima, ai se tasi e ulufale mai i le fale, ia fasiotia o ia, a ia outou i ai i le tupu i lona ulufale, i lona ulufale mai ma lona ulufafo atu. Ona faia lea e sa Levi ma Iuta uma e tusa ma mea uma na fai atu ai Ieoiata le faitaulaga, ua taitasi ma ave ona tagata e ulufale mai i le Sapati, atoa ma e ulufafo atu i le Sapati, auā ua lē faatuua vasega e Ieoiata le faitaulaga. Ona avatu lea e Ieoiata le faitaulaga i alii o taitoaselau o Tao ma Talitā tetele ma Talitā Tavita le tupu sa i le fale o le Atua. Ua tofia e ia o tagata uma e tutū faataaliolio i le tupu, o le tagata ma lana auupega i lona lima, e afua i le itu taumatau o le fale e oo i le itu tauagavale o le fale, i tafatafa ane o le fatafaitaulaga ma le fale. Ona latou aumaia lea o le atalii o le tupu, ma faaeeina ia te ia le palealii, ma avatu ia te ia le tulafono, ma ua fai o ia ma tupu. Na faauuina o ia e Ioiata ma ona atalii, ona latou fai atu lea, Ia soifua le tupu. Ia, viia le Atua, faafetai i le tinā mo le faitauina o le upu a le Alii. Aleluia. Lea ua faitau le upu a le Atua mai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 11. Samoa, le sila maimoa ma le faafofoga mai, o le faugagana o le Malo o Isaraelu. A afio mai le Atua, e afio mai le Atua ma le faauuga. When God comes, He will always come with the anointing. Afio mai la le Atua ma le faauuga, e fio mai le Atua e faapena ona fio mai le Atua ma lana taitaiga. E fio mai le Atua, e fio mai le Atua ma le leoleoga. Fio mai le Atua ma le, ma le paia, ma le faapaiaina. E fio mai le Atua ma le faatonuga. E fio mai le Atua ma le, ma le, ma le iloa lelei. E fio mai foi le Atua ma le agaga o le usitai. When God comes, He will always come with the spirit of obedience. E afio mai le Atua, e afio mai le Atua ma le, ma le loto o le usitai, ma le loto lelei, o le loto mamā, o le faalogo. E afio mai le Atua ma le paia, o le faapaiaina, o le faauuga. E gaioi tagata uma lalo i lalo o le faatonuga a le faauuga. A afio mai la le Atua Samoa ma le faauuga, e faapena ona taitaiina ai mea uma, e filemu ai mea uma, e lelei ai mea uma. Po o le a la le vevesi mai, aua lea la i ai le tagata lea la a vevesi mai i le fuaiupu e 12 faasologina. Fio mai la le Atua, e fio mai le Atua, a sau foi la le faauuga a le Atua ma le Atua, e fio mai le Atua e e, e faapaleni mea, e tuumatamaga mea. When the anointing comes, it will come with a divine order, a divine system. E mai le lagi, o mea le lagi, o mea e faataoto lelei, e fuafua lelei, e faavasega lelei. Lea ua sau le faatonuga a le lagi, sau mai le ositaulaga, alu atu i o i taitai o loau taitoaselau, tufa atu ua oo atu i uta i luga i Isaraelu, ua faamaopoopo uma mai tagata. Ua omai le au sa Levi, o le au ositaulaga, o tagata e omai e tatau ona omai i i, e omai tagata ua faapaiaina. Faapaiaina mo le galuega o le faauuga lea la a fai. A o tagata le lautele o le nuu, aua ne i lakalaka mai se isi i le malumalu. Na ua i ai tausiga la ua i ai lakou galuega e fai, o latou e gafa ma lakou galuega, a o le faauuga a le Atua, e afio mai le faauuga a le Atua i luga o ana taitai. Taitai a le Atua. Lea la ua sau i le, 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 le tala a le Atua i le tagata, le ositaulaga. Fai mai fuaiupu e 3, ona osi ai lea o le feagaiga a le faapotopotoga uma ma le tupu i le fale o le Atua. Ua ia faapea atu foi ia te i latou, Faauta, fai le atalii o le tupu ma tupu e tusa ma le fetalaiga a le Atua i le, i le fanauga a Tavita. Fanauga a Tavita. Lea ua afio mai le Atua, ua fesoasoani mai le Atua, ua galue mai le Atua. Sau lea e afio mai le Atua, mea muamua, sau ma le faauuga, faauu ai le tama lea. 6 tausaga ona 7 tausaga, lea ua faauu e fai ma, ma tupu. Fai ma tupu. A lea pei ona ou fai atu, o le faauuga a le Atua, taitaiina ai mea uma, ae toe leoleoina ai mea uma lava. Samoa ma le sila maimoa mai, tatou toe vaavaai, toe tilotilo, tatou toe tomanatu i le faauuga a le Atua. O le fesili foi a le faugagana o le Malo o Isaraelu mo tatou, mo oe ma au ma i tatou uma lava. Afai na amata lenei tausaga o e lagonaina le faauuga a le Atua, a ua oo mai i lenei aso, ma e tau le lagona le faauuga lea a le Atua. Pe a na ou fai atu, e faauu le Atua i le aposetolo, faauu le Atua i le perofeta, faauu le Atua i le fai evagalia, faauu le Atua i le faifeau, e faauu le Atua i le faiaoga, e faauu le Atua i le misionare, faauu le Atua i le tagata tapese ma le tagata usupese, e faauu le Atua i tiakono, faauu le Atua i auauna a le Atua i susuga i alii aoao, o le aufailauga, o taitai o le lotu, faauu foi le Atua i taitai o le atunuu, taitai o aiga, so o se faiva lava, a loa le tagata le faauuga a le Atua. Fai lau tala i le matai o le matou aulotu i le isi aso, e oo lava i le tootoo ma le fue, so o se taimi e te tu ai e te manaomia le faauuga a le Atua. Leaga na ou vaai ai i lou tama, na e silasila foi ma e silafia lelei nai ou matua aemaise o e fue loloa ma tootoo au o le atunuu po o tootoo sina o le atunuu. Na ou tama a oo na tu i le tootoo e tatalo i le vaveao, tatalo i le vaveao. Le moitau foi lea a le faugagana o le Malo o Isaraelu. Mo i latou uma lava, manaomia le faauuga e fai ai le valaauina. Tulou, o le matai la lea, a oo na tu, e lagona le faauuga a le Atua. E viia ai le Atua, leaga o le faauuga le tofiga, tofiga a le Atua. A afio mai le Atua Samoa, e afio mai ma le faauuga. O le faauuga lea fai mai le Tala Tusi Paia, e gausia ai le amo a le pologa. Gausia ai le amo a le pologa. Lea la faitau e le tina le vaega lona lua. Afio mai le Atua e afio mai ma le pelu o le faamasinoga. Faitau le fuaiupu 12 se Ua faalogo Atalia i le vavao o le nuu o lo o femoei ma vivii atu i le tupu, ona sau ai lea o ia i le nuu i le fale o le alii. Ua vaai atu o ia, faauta, ua tu mai le tupu i lona pou i le faitotoa, ma alii ma e ilipū e latalata i le tupu. O tagata uma o le nuu ua olioli ma ilia pū, ma e pepese ma laau pese, ma i latou o e aoao atu i viiga. Ona saei ai lea e Atalia i ona ofu, ma faapea atu, O le fouvale, o le fouvale. Ona aumaia lea i fafo e Ieoiata le faitaulaga o alii e tai-200, o alii o Au, ma na faapea atu ia te i latou, Inā ave ia ia te ia i tua o Au ma faatusolo, ai se mulimuli atu ia te ia, ia fasiotia o ia i le pelu, auā na faapea a le faitaulaga, Aua le fasiotia ia te ia i le fale o le alii. Ua latou pue ia te ia, ua oo atu o ia i le ala e ui ai i le faitotoa o Solofanua i le fale o le tupu, ona latou fasioti lea ia te ia i lea mea. Viia le Atua. Afio mai le Atua Samoa, e afio mai le Atua ma le pelu. O le pelu lea o le faamasinoga a le Atua. O le pelu lea e faataunuu ai le fuafuaga a le Atua. O le plan a le Atua. And the will of God. E faataunuu a le Atua. A lea ua fai mai i, na lagona loa e le tinā lea o Atalia ia tagata o femoeai tagata ma feei tagata ma alalaga tagata ma pepese tagata. Ua mafua ona femoei tagata o le nuu o Iuta ma Isaraelu. Ua mafua ona alalaga tagata ma pepese ma vivii ma ua tau Ma ua tautau atu le latou tupu, aisea? Ua toe afio mai le Atua i le nuu. Ma toe lagona e tagata le Atua o Isaraelu. O le Atua o tagata o le Atua. The God of Israel is the God of the people of God. Ua lagona la e tagata le olioli. Ua lagona e tagata le fiafia. Ua lagona e tagata le saoloto. O ai la se a le fia pese? O ai la se a le fia siva? O ai la se a le fia vivii? O ai la se a le fia tautau? Aisea? Leaga ua toe afio mai le Atua. Manaia ia o se nuu, o se atunuu, o se aiga. Manaia ia o se Malo, ae toe afio mai ai le Atua. E lagona e tagata le saoloto Samoa, e lagona e tagata le fia pepese, e lagona e tagata le olioli ma le fiafia, e lagona e tagata le tautau atu. E lagona e tagata. A lea, ae vaai lea i ai i le tagata o le loto e leaga, tagata e le loto e eleelea, le loto e palapala se i tulou. Mafua mai mea uma ia, o le faasausili ma le faamaualuga o le tagata. A lea la ua ese lana alaga. Ua ese lana alaga. Fai mai le tala a le Tusi Paia, se i toe faitau mai le fuaiupu e 13. Ua vaai atu o ia, faauta, ua tu mai le tupu i lona pou le faitotoa, ma alii ma e i lipu e latalata i le tupu. O tagata uma o le nuu ua olioli ma ilia pu, ma e pepese ma laau pese, ma i latou o e aoao atu i viiga, ona saei ai lea e Atalia i ona ofu, ma faapea atu, O le fouvale, o le fouvale. A pepese le fanau a le Atua, a vivii le fanau a le Atua, ma talaau, ma ilipu, ua tete mu le fili, ua ese le gaioi a le fili, ua ese le gagana a le fili. E a olioli ma fiafia tagata o le Atua i le latou Atua, ua toe afio mai le Atua i totonu o tagata o le nuu o le Atua, po o totonu o loto o tagata ua mafua mai ona o le Atua i ana taitai, ua iloa e taitai usitai i le Atua, ma toe talia le afio faapitoa mai o le Atua. Ona pepese lea o tagata ma fai viiga, ma usu pese, ta laau ma ilipu, ae ese le gaioi a le fili ma le tagata amio leaga, e saei ai ofu. E le, e le nofonofo lelei. E saei ai latou ofu mo, aisea, e mafua mai le saei o le ofu o le tinā lea, ona o lona loto. Lona loto, e tiga vaai le loto ua tilotilo atu ua tu mai le kupu, a se tamai kupu. Tu mai le kupu i lona pou ae pepese atu i ai tagata. A ua ese mai le loto, la koe whaikau tina le whai Ona aumaia lea i fafo e Ieoiata le faitaulaga o alii e tai-200, o alii o Au, ma ana faapea atu ia te i latou, Inā ave ia ia te ia i tua o Au, ua faaatu solo. Ai se mulimuli atu ia te ia, ia fasiotia o ia i le pelu, auā na faapea a le faitaulaga, Aua le fasioti ia te ia i le fale o le alii. 15. Ua latou pue ia te ia. Ua oo atu o ia i le ala e ui ai i le faitotoa o Solofanua i le fale o le tupu, ona latou fasioti lea ia te ia i lea mea. E oti le tagata amioleaga pe a afio mai le Atua ma le pelu o le faamasinoga, o le faamasinoga a le Atua o le faamasinoga tonu. Samoa, le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia tatou faaeteete i o tatou loto. Ia tatou faaeteete i tatou gagana. Tatou faaeteete i tatou mea e fai. Because o tatou loto e go against God. O tatou gaioiga, what we do, our action goes against God. And what we say goes against God. Galo la i le tinā po o le tupu lea o Atalia. O aga mea uma ia e fai, o la e faatautee ai le Atua. Samoa, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, so o se tatou mea lava e fai e faatautee i le finagalo o le Atua, tatou faaeteete leaga e i ai le pelu o le amiotonu a le Atua. A lea ua faatonu mai, aua le fasiokia i le fale o le Alii. Leaga o le fale o le Alii, o lea e i ai le faauuga a le Alii. Lea e i ai le paia ma le mamalu silisili ese ma le mamā o le Atua. Ae vaai uma le aukau uma. Vaai le mea e ala atu i ai, avatu i avesa atu. Avatu i le mea e fasioki ai. Le amiotonu a le Atua. Samoa ma le sila maimoa mai, e ui lava o le Atua o le alofa lava ia, ae amiotonu foi le Atua, pe afai e faafitauli le tagata i le finagalo o le Atua. E lelei la le fai ma le le iloa, ae leaga le fai ma le iloa. Na tatou atu i le vaega mulimuli, vaega mulimuli, o lea ua taofai atu i le fuaiupu e 16, e oo i le fuaiupu e 21 se i faitau le tinā faamolemole. Ona osi lea o le feagaiga a Ieoiata o ia ma le nuu uma, ma le tupu e avea i latou ma nuu o le alii. Ona o atu lea o le nuu uma i le fale o Paala, ma latou lepetia, ma latou tuimomoia ona fatafaitaulaga ma ona tupua, ma latou fasiotia Matana le faitaulaga Paala i luma o fatafaitaulaga. Ona tofia e Ieoiata o tofiga o le fale o le alii e faia e le aufaitaulaga o Sa Levi, o i latou na tofia e Tavita i le fale o le alii e fai ma taulaga mu i le alii, e pei ona tusia i le Tulafono a Mose, ma le fiafia ma le pese, e pei ona faia e Tavita. Ua tofia foi e ia o leoleo faitotoa i faitotoa o le fale o le alii, ina ne i ulufale mai le ua leaga i se mea e tasi. Ua ave foi e ia o alii o taitoaselau, ma alii ma faipule o le nuu, atoa ma tagata uma o le nuu, ma latou o ifo mai le tupu nai le fale o le alii, ma ma ua latou ui mai ai i le faitotoa aupito luga i le fale o le tupu, ma ua latou faanofo le tupu i le nofo a alii o le Malo. Ona olioli lea o tagata uma o le nuu, ua filemu foi le aai, ina ua fasotia i latou o Atalia i le pelu. Faugagana o le Malo o Isaraelu, lea ua toe osi le feagaiga. Na osi muamua le feagaiga Ioiata ma taitai taitoaselau ma, ma le au faitaulaga ma Sa Levi. Na osi muamua le latou feagaiga, ua ioe o le a faatupu le tama lea o Ioasa. A lea ua toe osi le feagaiga e le i uma le mataupu e 23, ma toe osi le feagaiga a le ositaulaga ma tagata o le nuu o Iuta, na toe fai le alii mo latou tua. Lea fuaiupu 16. E avea i latou ma nuu o le alii. So they offer themselves again. They make the vow, their covenant. A vai vaavaai ai, na ona toe aumai lava o le alii, tau mai loa ma Paala ma le faitaulaga a Paala. Faaleaga uma mea o le tupua lea e le moni o le tupua gata, Paala, ma le ositaulaga lea e ositaulaga i le tupua le moni, fasioki. Tau mai loa ma Tavita, tau mai loa ma Mose, o le feagaiga ma le tofiga a le Atua, o le valaauina a le Atua. Ua aumai le malamalama o le Atua. Ua toe aumai le Atua i totonu o le nuu. A toe faaupu i se isi faaupuga, ua toe avatu le nuu ma tagata se i latou toe iloa le Atua. Se i latou toe iloa le Atua. A latou iloa le Atua, ma latou iloa laia o mea la e ifo i tupua, ma mea tupua, mea le moni, ma tagata la e le moni. Faauma tagata e le moni. A le tala a Tusi Paia e le sau tala. Ma le faitaulaga lea fai mai ona ma latou fasiotia matana le faitaulaga a Paala i luma o le fata faitaulaga. Fasioki i luma o le fata faitaulaga a Paala. Toe sau ma le tofiga a le nuu, pei ona tofia e Tavita ma Mose. Ae sau loa lea i le fuaiupu mulimuli lava e faauma ai le ma polokalame mai, ona olioli lea o tagata uma o le nuu, ua filemu foi le aai ina ua fasiotia e i latou ua atalia i le pelu. Pelu lea e le se pelu a se fitafita. E le se pelu a Isaraelu. E ui ina faaaoga le fitafita a Isaraelu ma le pelu o le fitafita a Isaraelu, a o le pelu lea o le pelu a le Atua. Pelu a le Atua. Tatou faaeteete i le pelu a le Atua. Fai mai lona ia ua oo mai le malamalama o le Atua, fasioki e le tagata lea amioleaga atalia, ona oo mai lea o le olioli ma le filemu i le nuu Samoa, le sila maimoa ma le faafofoga mai o le faugagana o le Malo o Isaraelu, e ke maua le olioli, e ke maua le filemu. Pe a oo mai le malamalama o le Atua, faapupula e le Atua mea uma lava e manuia ai le faaiuga o lou masina o Novema ma le agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Ia manuia tele lo tatou atunuu, manuia tele auauna a le Atua, o Ekalesia, Taitai o le tatou Malo o Samoa, aemaise o le lautele o Samoa ma so o se Samoa, ia manuia tele alaleo aemaise foi o le tatou alaleo faipaaga, ia manuia tele, manuia tele le agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Afio mai le Atua e afio mai ma le faauuga, afio mai le Atua e afio mai ma le pelu o le amiotonu, afio mai le Atua e afio mai ma le malamalama. Manuia tele i tatou. Faafetai tele Tama. Viia oe faavavau i le faaiuina o le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei aso ma lenei tausaga. Faamanuia paaga uma, faamanuia au auauna uma, faamanuia si o matou atunuu o Samoa ma so o se Samoa taape. Faamanuia lau afio le Alii i le faaiuina o lenei tausaga, tatou ma oe e manuia ai mea uma. Aumaia lou malamalama seia matou o e faasusulu le malamalama o Iesu, e viia ai oe le Atua Tolutasi Paia. Faamagalo i matou, faamanuia mai lau afio i vaega o totoe o lenei aso. Ia te oe le viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. Alofa tele atu ia te oe, manuia toega o lenei tausaga, a aulia atu le Kerisimasi, manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou ona o Iesu lelei. God bless you all. Shalom, shalom.